Naimang naimang paikha 2024 bisi, tini ni simi chengkhajakha 2025 bisi kwtal. Kwtal bisi kwtalno kitingwi kha kaham tei lamsokmung yapharkha Montri Bokhorok Narendra Modi. Swrangsani phungo bini X handle twi post khlaiwi jotonono bisi kwtalni kha kaham yapharkha. 2025 bisi jotoni bagwino kaham surimung sankha Montri Bokhorok. Aboni logi hani kasko Droupadi Murmu bo bisi kwtalno rwgwi kha kaham tei lamsokmung yapharkha. Bobo sakni X handle twi post khlaimani nukjakha. Bo swikha, hayungni thaio Bharat hakotorni mung teibo kuchugo khlainai. Phaidi thansa khe hakotorni lukurok 2025 bisino kwbangma pandani bisingtwi lamsoka. Hakotorni dalbidal thaini mwtai nogobo nukjakha lukurokno thangwi bisi kwtalni salo mwtai riwi surimung khlaimani. Aboni logi tei khaksa phasing khe joto hakotor gwnangwino tongthoklaimani bisingtwi kwtal bisino lamsogwi naharkha young generation. Bureau Report, Kokkhorang.